Кадышевтің адынаң культура кіні хакас чонның кибірліг ӱлӱкӱннеріне тимненіп, чыл сай ӱгредігліг чыылығлар иртірче. Амды чыл пазы чағдапсханда республикадағы культура тураларының тоғынҷылары пазох наа пілістер аларға кил парғаннар. Чыл пазына наа тема пирчебіс оларға чылдың сай. И чоохтап пирчем мин оларға, хайдағ материаллар пар, хайдағ обрядтар пар, ниме, ол тема хоостыра хайдаң аларға аны прай, ниме, ну, ӱгретчеткен оңдайнаң, потому что аалларда ол книгалар чох таа полар библиотекаларда. Мында ХакНИИЯЛИ-да пар. Пӱӱлгі семинарда чыылысхан чонны ағын хустарнаң таныстырғаннар. Пістің чонда оларны хайди удурлап турғаннарын, аның хоостыра хайдағ кибірлер иртірчеткеннерін чарытханнар. Анзы наа ӧсчеткен тӧлге паза улуғларға даа тың кирек полчаттыр. Пӱӱнгі кӱнде аалларда даа кибірлерге хатап айланчалар. Хынып киледірлер. Кӧріп оларға, постарын кӧзідерге. Тадар хакас кип-азахтарын кизіп алып, прайзына кӧзіт пирерге. И кӧріп аларға, кем хайди тонанып алған, хайди, ниме чіпчебіс, ас-тамах анда тоже кӧзітчебіс ноза. Искірілген істезіглер чоохта ла полбазын тіп, «Чон кӧглері» чайаачы ӧме ол кибірлерні сценада кӧзіткен. Таныхтирға кирек, олар пу тоғысты хаҷанох апарчалар. Чонның сурынызы хоостыра аал-аймахтарҷа чӧріп, Чыл пазы ӱлӱкӱнні, хакас тойы орта салчатханын кӧзітчелер. Мындағ семинарда тізең пастағызын араласарға ӱлӱс тӱскен. Аймах аалларда аймах кибірлер иртче, и постарының оңдайынаң иртірчелер олар. Пірсін саба тирге аны чарабас, пірезі хызыл, кӧк, ах чалама палғапча, пірезі от кӧк чалама палғапчалар, аннаңар андағ сайбах тың чоғыл. А от азыразы пірерде саба ит салчалар. Аны піс Катановтаң хайди иткенін кӧріп алғабыс. Піске аны полысхан Леонид Валентинович Еремин. Салылған кибір хоостыра Хакас чирінде Чыл пазы кӧрік айының 22-ҷі кӱнде иртер. Чағбанда пӱӱл ол 23 мартта таныхталар.